Уӕ бон та хорз, сывӕллӕттӕ. Сбадут. Абон уӕ радгӕс чи у? Тома, зӕгъ-ма мын, абон чи нӕй? Абон нӕй ам Табуты Виктория ӕмӕ Сидиты Вадим. Бузныг, сбад. Сывӕллӕттӕ, хӕдзармӕ цы хӕслӕвӕрд уыди? Георги? Хӕдзар мӕнӕн уыди Гӕдиаты Секъойы радзырд Мад ӕмӕ фыд. Бузныг, сбад. Сывӕллӕттӕ, цалынмӕ нӕ радзырдмӕ нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ уым раттут дзуапп ахӕм фӕрстытӕн. Чи уыди Гӕдиаты Секъа? Денис? Гӕдиаты Секъа уыд хӕдахуыр фыссӕг ӕмӕ у ирон аив прозӕйы бындурӕвӕрӕг. Бузныг, сбад, Денис. Кӕд ӕмӕ кӕд райгуырд Гӕдиаты Секъа? Батрадз? Гӕдиаты Секъа райгуырди мид 855 азы Къуды комы Дӕллаг Ганисы хъӕуы. Бузныг, сбад. Цӕмӕ хонӕм Секъайы хӕдахуыр фыссӕг? Мария? Сӕрмагонд ахуырад никуы райста. Уӕдӕ йӕ фыд радта саджимӕ ахуыр кӕнын. Бузныг, сбад. Кӕд фӕзынд Секъайы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмбырдгонд? Батрадз? Секъайы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмбырдгонд разындис 1905 азы. Бузныг, сбад. Кӕм цыдысты мыхуыры уацмыстӕ? Лера? Йӕ радзырдтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ мыхуыры цыдысты газеттӕ ӕмӕ журналты. Ирон газет «Ног цард», «Ӕфсир» ӕмӕ «Зонд». Бузныг, сбад. Сывӕллӕттӕ фыссӕджы биографийӕ цы зона, фенын кӕнӕм Сикъвейны. Зӕгъут-ма, куыд арӕзт вӕййы Сикъвейн? Тома? Фыццаг вӕййы номдар, номдар Секъа. Ныффыс ма фӕйнӕгыл ныффыс. Ныффыс ма фӕйнӕгыл. Хорз. Дыккаг рӕнхъ цӕмӕй араза? Дыууӕ миногонӕй. Ныффыс ма фӕйнӕгыл. Хъаруджын ӕмӕ ой Хӕдахуыр. Курдиатджын. Бузныг, сбад. Ӕртыккаг рӕнхъ цӕмӕй аразы? Артур. Ӕртыккаг рӕнхъ ӕртӕ мивдисӕг. Раст дӕ, фӕйнӕгыл сӕм фысс. Бузныг, сбад. Цыппӕрӕм рӕнхъ цӕмӕй арӕзт вӕййы? Тома. Арӕзт вӕййы фразӕйӕ у ирон бындурӕвӕрӕг. Хорз. Сбад. Фӕндзӕм рӕнхъ цӕмӕй арӕзт вӕййы? Георги? Арӕзт вӕййы фыццаг рӕнхъы синонимӕн. Ныффысс мӕ фӕйнӕгыл. Сывӕллӕттӕ, радзырдӕй гъӕу ӕмӕ цӕмӕй ахӕссӕм ӕгасӕй, уый тыххӕй йӕ радзурӕм фарстытӕн дзуаппытӕ дӕтгӕйӕ. Цӕуыл дзурӕг у, ӕрдзы нывтӕ ӕнкъардӕй кӕй сты, уый? Радзырды сӕйрагдӕр Чи абараст кӕндзӕн? Давид. Ӕрдзы нывтӕй, пейзажтӕй автор пайда кӕны йӕ хъайтарты зӕрдӕйы уаг равдисыны тыххӕй. Ацы радзырды сӕйраг хъайтартӕ Марине ӕмӕ Тугъаны зӕрдӕ ӕнкъард у, сӕ цардыуаг зын кӕй у, ууыл дзургӕ сты ӕрдзы нывтӕ. Хорз, бузныг сбадт Давид. Цӕмӕн сфӕнд кодтой фондз ӕфсымӕры Секъойы амарын? Мария? Секъо йӕ ӕрвадӕлтӕ амардтой, цӕмӕй йӕ мулк, йӕ фӕллой ӕмӕ йӕ ус уымӕн баззайой. Хорз, бузныг сбад. Цавӕр ӕвирхъау митӕ сарӕзта ӕлдар Цолахъы фыртӕн мӕгуыр адӕмӕн? Георги? Ӕлдар мӕгуыр адӕмы фосау уӕй кодта. Ивта сӕ куыйтыл, мӕ Марине мӕ Леуаны хистӕр фырты фырнадӕй амардта. Бузныг сбад. Цӕуылнӕ цыд Тугъанӕн йӕ цард йӕ зӕрдӕмӕ? Артур. Тугъан Маринейы кӕстӕр лӕппу тынг хъаруджын уыд ӕмӕ ӕлдар бирӕ уарзта, фӕлӕ уӕддӕр ӕлдары хӕдзары уый цагъайраг уыд ӕмӕ уый та сӕрибардзинадмӕ тырныдта. Бузныг, сбад. Цӕмӕн сфӕнд кодтой Марине ӕмӕ Тугъан алидзын ӕлдарӕй? Тугъан куы базыдта Битикъойы амарды хабар, уӕд нал алӕууыд ӕмӕ Маринаимӕ алыгъдысты Дзимырмӕ. Бузныг, сбад. Куыд ӕмбарут ӕмбисонд ирон адӕммӕ дзырд уӕрдоны бӕхыл бадын? Цы дзы равдыста? Тома? Ацы ӕмбисӕндты сон кӕны адӕмы ӕхсӕн кӕй ницы сусӕг кӕны, уайтагъд ӕй фӕхӕццӕ кӕнынц. Ацы радзырды Секъа уынын кӕны, Марине ӕмӕ Тугъаны кӕй балӕмӕгътой, уый. Бузныг, сбад. Ацы ӕмбисонды ныхмӕ цы ӕмбисонд рывӕрдта автор, цы дзы равдыста? Лера? Радзырды уайтагъд ӕмбӕлӕм ахӕм ӕмбисонды: Лӕгӕн знаг цас уыйастӕн лымӕндӕр ис. Марине ӕмӕ Тугъаны знӕгты ныхмӕ автор ӕвӕры мӕгуыр ус Сабедойы. Уый фӕци хӕрзгӕнӕн мад ӕмӕ фыртмӕ ӕхсынц уӕ, зӕгъгӕ. Бузныг, сбад. Цы дзуапп радта Бӕтӕ Асаултӕн Марине ӕмӕ Тугъаны раттыны тыххӕй? Лера? Марине ӕмӕ Тугъан Келефцӕгӕй куы рцыдысты, уӕд ӕрцардысты сӕ мадыфсымӕр Дзебысаты Бӕтӕмӕ. Йе рцӕуылдӕрмӕ чи ӕрдзырдхӕссӕг фӕци мӕ уӕд уый Асаулты арвыста сӕ ӕхсынмӕ. Асаултӕ сӕ Бӕтӕйы куырдтой мӕ сын уӕд уый дзуапп радта: Мӕ туг ме стӕг уын барӕй нӕ ратдзӕн. Хсарӕй уӕ цы фӕнды, уый кӕнут. Бузныг, сбад. Сывӕллӕттӕ рафӕлдахут ма чингуытӕ 86-ӕм фарсы ӕмӕ бакӕсӕм Тугъаны тох йе знӕгтимӕ. Тома, райдау-ма кӕсын. Бон цъӕх кӕнын райдыдта. Гӕнахы фӕстӕ фӕздӕг кӕлын систа. Топпы хъӕр суаргом арыдта. Бӕтӕйы фӕрдыгдзых хъримаг галау уасыд. Иннӕрдыгӕй Тугъаны ерӕдзыпп ӕнӕрынцайгӕ арвау нӕрыди. Асалтӕ мусы къуымты бамбӕхстысты. Хъуыддаг афтӕ уыд, ӕмӕ гӕнах хӕххон агъуыст мусимӕ ӕмхӕст амад уыд, ӕмӕ сӕ зымӕджы хардз фосӕн цы хъуыд хъӕмпӕй, хосӕй, уый иууылдӕр мусы мидӕг ӕвӕрд уыд. Артур адарддӕр кӕн. Бӕтӕйы хӕрӕфырты куы нӕ лӕвӕрдта, уӕд Асаултӕ мусыл арт бафтыдтой. Мус сыгъд ӕмӕ гӕнах дӕр судзын байдыдта. Тугъан гӕнахы дуар фегом кодта, йӕ рахиз къухы кард ӕлвӕстӕй, йӕ галиу къухы топп ӕргъӕвдӕй хъазуаты рацыд. Хорз, Лана дарддӕр ма кӕн. Кӕрӕдзийыл гӕрӕхтӕ ацыдысты ӕмӕ Асаултӕ иу асхъиудта. Тугъанӕн дӕр топпы нӕмыг йӕ сӕвджын риуы иннӕрдӕм фат акодта. Рухс дзы акаст, фӕлӕ нӕ фӕцудыдта. Дыккаг гӕрахӕн йӕ уӕрджытыл ӕрхауд ӕмӕ Асаулты хистӕрты кардӕй рариуыгъта ӕмӕ йын йе счъилы нуӕрттӕ суагъта ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы: Дӕу дӕ мӕ лымӕн дӕсны нал сдзӕбӕх кӕндзӕн ӕмӕ миты уӕлӕ уӕлгоммӕ ахаудис. Хорз, Лана. Алина урок мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг ахъаззаг тынг фӕцыди. Уый тыххӕй ма Алина йӕхӕдӕг дӕр ныма скъоладзау у ӕмӕ уый куыд ахуыргӕнӕг, ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг ныма ахуыр нӕу. Ӕмӕ тыхстис йӕхӕдӕг дӕр, фӕлӕ йын мах ӕххуыс кодтам. Мӕ зӕрдӕмӕ йӕ урокӕй бирӕ цыдӕртӕ фӕцыдис, куыд дзырдбаст куыд равзӕрстам, синквейн куыд арӕзтам. Ӕмӕ Алина афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ Алина куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ дзӕбӕх куыста, йӕ куыст дзӕбӕх скодта. Ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг цӕг хуыздӕр сарӕзтаид, фӕлӕ Алинӕйӕн дӕр ницы. Мах зыдтам, нӕ ахуыргӕнӕг нын нӕ уыди, фӕлӕ скъоладзаумӕ нӕхи цӕттӕ кодтам афтӕ, цӕмӕй йын баххуыс кӕнӕм, мӕ нӕхи уӕлдай дзӕбӕх бацӕттӕ кодтам. Нымӕ нын куы загътой, ома нын нӕ ахуыргӕнӕг нӕ уыди, фӕлӕ скъоладзау уӕд ныма мӕм худӕг мӕм фӕкасти, фӕлӕ стӕй бамбӕрстон, куыд зын ын уыди ӕмӕ нӕхиуыл дӕр дзӕбӕх басӕттӕ кодтам. Сывӕллӕттӕ, ныртӕккӕ равзарӕм дзырдбаст ӕмӕ базонӕм, цӕй тыххӕй тох кодта Тугъан. Фыццаг фарста Дзамигуры ӕлдар чи уыди? Тома? Ерыстау. Ныффысс мӕ фӕйнӕгыл. Хорз, бузныг, сбад. Тугъаны хӕцӕн цы уыди? Лера, ныффысс мӕ фӕйнӕгыл. Сбад. Чи уыд Тугъаны мад? Мария? Маринӕ. Ныффысс мӕ фӕйнӕгыл. Хорз. Чи уыд Тугъаны ӕфсымӕр? Лана? Бичико. Ныффысс-ма. Хорз. Чи уыди Маринӕйы мады фсымӕр? Давид. Бата. Ныффысс мӕ фӕйнӕгыл. Сбад. Чи уыд Тугъаны фыд? Георги? Лео. Ныффысс мӕ фӕйнӕгыл. Кӕм райгуырд Маринӕ, кӕнӕ кӕдӕм ӕрхӕццӕ сты Тугъан ӕмӕ Марине? Денис? Димар. Димармӕ. Димармӕ. Хорз, фыссӕг фӕйнӕгыл. Хорз сывӕллӕттӕ. Ацы дзырдбасты ацы дзырдбасты цӕмӕ бӕллыд? Уый бӕллыд сӕрибармӕ. Сӕрибармӕ. Хорз, раст дӕ сбад. Сывӕллӕттӕ, ацы радзырды нын Секъа ӕрдзы нывтӕ алкӕцыйы дӕр равдыста. Тынг арӕхстджынӕй пайда кодта пейзажӕй. Ссарут ма ацы радзырды ӕрдзы нывтӕ, кӕцы арӕхдӕр фӕпайда кӕны автор. Мария, бафӕрс. Марӕм куадзӕны рӕстӕг уыд, ӕмӕ Хелы хохы мит фӕздӕгыл хаста. Сау мигъты тымбыл комӕй-коммӕ лиуӕрдтой. Цӕгӕлвӕрсты тымыгъ мит хъӕппӕн ӕфцӕгӕй-ӕфцӕгмӕ ӕппӕрста. Хорз, Тома, дарддӕр ма кӕн. Ӕхсӕвы ма рухсуыд боны хуызӕн. Арвы хъӕдыл стъалытӕ тъыбар-тъыбур кодтой. Цыдӕр хицӕн бӕрӕг хъӕлдзӕгхуыз ӕвдыстой. Стыр ӕнгуз бӕлӕстӕ кӕрӕдзийӕ-кӕрӕдзимӕ аууон ӕппӕрстой. Алазоны дон хӕрдгӕбыдау йӕхи айвӕзта стыр сивыры комау. Хорз. Артур, дарддӕр ма кӕн. Бон дӕр фӕдаргъ, хур тавын райдыдта, мит фӕзӕйнад фӕдзода, хохы цыргъытӕ фӕсал сты. Хорз. Мария, дарддӕр ма кӕн. Сӕрд аивгъуыдта, зымӕг ӕрцыд. Фыййӕуттӕ сӕ фос быдырмӕ атардтой, мит ӕрӕхгӕдта, цъиутӕхӕг нал уыд, хохӕй сау къуыбар нал зынд. Мит ӕртӕ лӕгбӕрц ныууарыд. Хъелы сырдтӕ комрӕбынтӕм ӕрцыдысты. Иу дзырдӕй, Хъелы хохы змӕлӕг нал уыд, ӕрмӕст ма миты бын лӕгӕтӕй Марине ӕмӕ йӕ фырты фӕздӕг калд. Хорз. Лера? Дыккаг бон хур скаст, хохӕй-хохмӕ тынг нывӕзта. Бӕрзонд урс хӕхтӕ ӕвзистау сӕрттывтой, арф нарӕг кӕмттӕ цӕмӕндӕр хастой. Зымӕг аивгъуыдта. Уалдзӕг ӕрцыд. Хъелы уӕлхохы фӕстӕ кӕрдӕгӕй цъӕх галаутау ӕрттывтой. Зымӕгсид кӕмттӕ арыдтой, алы хорз кӕрдӕджы тӕфӕй лӕджы зӕрдӕ рухс кодта. Хорз. Мама уый фӕкасти мӕ афтӕ, йӕ вишни, можно сказать, искӕн зӕгъын. Тыххӕй мӕ нырма йӕхӕдӕг дӕр ахуырдзау мӕ ахуыргӕнӕгӕн нырма зын уыдаид. Ам феурок мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ахуыргӕнӕгӕй кусын ӕмӕ урок уадзын тынг зын у. Уымӕн ӕмӕ Алинӕ нырма скъоладзау у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз Алинӕйы цахъхъӕнӕй мӕ ныфс нӕ бахастаин урок уадзын. Мӕнӕн Алинӕйы урок мӕ зӕрдӕмӕ уымӕй фӕцыд, уымӕн ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ арӕзтам текстӕн, йӕ рӕсугъд царды нывтӕ дӕр фарстам, синквейн ӕмӕ кроссворд арӕзтам. Тынг хорз бацӕттӕ кодтат сывӕллӕттӕ уӕ хӕслӕвӕрд. Ныртӕккӕ та равзарӕм ӕмдзӕвгӕ фӕдзӕхсын. Байхъусут мӕм. Фӕстӕгтӕн ӕз фӕдзӕхсын, мӕгуыр ирон чиныджы, ма бауадзут рӕмыхсын Иры бындар иунӕджы. Цы фӕдзӕхсы фӕстӕгтӕн? Фӕстӕгтӕн фӕдзӕхсы, цӕмӕй ирон ирон чиныгыл фӕдзӕхсы. Уе вдӕлон сахат иуыл, рох ма кӕнут ирон дзырд, кадджын фыдӕлты риуыл скӕндзыстут номы цырт. Цӕмӕ сиды автор? Автор сиды, цӕмӕй ирон дзырд ма ферох кӕнӕм. Денджызы астӕу нӕ мыггаг куы фесӕфа, тӕссаг у, ма рох кӕнут уӕ хъуыддаг, хъуаджы баххӕссаг у. Цӕмӕй тӕрсы автор? Автор тӕрсы, цӕмӕй денджызы астӕу нӕ мыггаг ма ферох уа. Мах фӕкуыстам цыдӕртӕ, сау бындзгалӕн ӕмбалау, радтат Хуыцау хуыздӕртӕ, куыд рухс кӕной цырагъау. Цӕимӕ бар йӕ куыст автор? Автор бар йӕ куыст сау бындзгалимӕ куыд абарынц сӕ куыст, афтӕ автор дӕр абарсы йӕ куыст. Автор бӕлы, цӕмӕй цӕмӕй Хуыцау радта хуыздӕртӕ ӕмӕ уыцы хуыздӕртӕ бакусой ирон чиныгыл. Сывӕллӕттӕ, фӕйнӕгыл уын ис фыст ног дзырдтӕ. Ма сӕ уӕ литературон тетрӕдтӕ райсут ӕмӕ сӕ ныффыссӕм. Фӕстӕгтӕ. Байзӕддаг уырыссагау потомки. Хъуаджы бӕх, мӕгуыры бӕх. Нуждающийся уырыссагау. Бындар. Цӕуӕт. Уырыссагау наследник. Рӕмыхсын, ныппырх уын. Уырыссагау износиться, разрушиться. Сывӕллӕттӕ бамбӕрстат ма? Уӕдӕ ма Мурат тут дзуапп ахӕм фӕрстытӕн. Цӕуыл мӕт кодта автор? Мария? Автор мӕт кодта ирон чиныджы фесӕфыныл. Хорз, раст дӕ. Кӕмӕн ӕй фӕдзӕхста автор? Артур? Ирон чиныг фӕдзӕхста фӕстӕгтӕн. Хорз, бад. Куыдӕй сномы цырт скӕнӕн нӕ кадджын фыдӕлтӕн? Артур? Цӕмӕй ирон дзырд ма рох кӕна. Хорз, раст дӕ. Цӕмӕ бӕллы автор? Тома? Цӕмӕй, цӕмӕй денджызы ма фесӕфа ирон чиныг. Хорз, раст дӕ. Сывӕллӕттӕ, уӕдӕ хӕслӕвӕрд айсут хӕдзӕрттӕм ӕмӕ сахуыр кӕнут ӕмдзӕвгӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ. Уӕ литературон тетрӕдты ныффыссут не взаг, нӕ хӕзна, нысӕнттӕ. Абон алчидӕр тынг дзӕбӕх радзырдта йӕ урок, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр ӕвӕрын фондзтӕ. Сывӕллӕттӕ, урок фӕци, хорзӕй баззайут. Фыццаг хатт мын куы загъта мӕ ахуыргӕнӕг, уадзыстӕм урок ӕхсӕзӕм къласы, уӕд ахъуыды кодтон, зӕгъын, тынг зын уыдзӕн, мӕ бон не суыдзӕн. Фӕлӕ стӕй цӕг федтон сывӕллӕтты, уыдон дӕр мын кӕй ӕххуыс кӕнынц, уӕд мӕ ныфс бацыди, мӕ райдыдтам Ахуыр кӕнын. Ахуыргӕнӕг, ӕз кӕд раздӕр афтӕ дзырдтон, зӕгъын, ахуыргӕнӕгӕй тынг ӕнцон у кусын, уӕд Ирин мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ урок фӕцыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ дзӕбӕх ауагътон, сывӕллӕттӕ дӕр тынг хорз уыдысты, фӕлӕ тынг тыхсгӕ дӕр кодтон, ӕз дӕр тыхстӕн, сывӕллӕттӕ дӕр тыхстысты. Куы сыстырон, мӕ куы фӕнды ахуыргӕнӕг суон, уӕд мын ӕнцондӕр уыдзӕни, цӕмӕй сывӕллӕттимӕ бакусон, исты сын бацамонон. Урок мын уагъта фарӕстӕм къласы ахуырдзау Уалыты Алинӕ. Кълас, ацы кълас у ӕхсӕзӕм кълас. Йӕхи мкъласонтимӕ дӕр ӕй фӕндыдис бафӕлварын. Фӕлӕ мӕм афтӕ уӕддӕр растдӕр фӕкасти цъус хистӕр уойӕ ахуыргӕнинӕгтӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕрбакодтон ӕхсӕзӕм къласмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхстис, ӕндӕр гӕнӕн дӕр дзы нӕ уыдис. Адӕймаг фыццаг хатт ахӕм ран куы рлӕууы, уӕд ӕнӕ тыхсгӕ нӕ вӕййы. Раст уын куы зӕгъон, уӕд мӕм гъеныр фӕсивӕд тынг ныфсхаст кӕсынц. Йӕ рӕстӕджы уый цахъхъӕнӕй мӕнӕн исчи куы бахӕс кодтаид, ӕз мӕ ныфс нӕ бахастаин. Алинӕ йӕ ныфс бахаста, уый ууыл дзурӕг у, мӕ сомбон бафӕраздзӕнис сывӕллӕтты раз ӕрлӕууын, ӕмӕ ацы куыст куы равзара, ахуыргӕнӕджы куыст, уӕд ӕй йӕ бон бауыдзӕнис бакӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йе рмӕг дӕр хорз зыдта, фарстытӕ дӕр йӕхи цӕттӕгонд уыдысты, ӕппӕт ӕрмӕгыл йӕхӕдӕг фӕкуыста, фӕлӕ фӕтыхстис цъус. Кӕмдӕрты йӕ фарстытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал райхъуыстысты, кӕмдӕр иу дзырдтӕ дӕр аныхъуырдта, фӕлӕ уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Къластӕ ӕвзӕр цӕттӕ нӕ уыдысты, хорз сывӕллӕттӕ сты нӕуи дӕр, ӕмӕ тынг активонӕй сӕхи бацӕттӕ кодтой.